dipersilakan. Mauliate. Na huhormati hami di Bupati Tapanuli Utara, Amang Torang Lumban Tobing dohot inanta soripada. Jadi molo di pangarantoan, amang on terkenal do, lebih terpopuler goarna Amanta Toluto. Na huhormati hami di Ketua DPRD Kabupaten Tapanuli Utara atau yang mewakili. Na huhormati hami Muspika Kecamatan Pangaribuan, na huhormati hami Amanta Camat Pangaribuan, Amanta Sitinjak. Suang songon i sude jajaran dohot rombongan ni Amanta Bupati na ro sian Tarutung laho menghadiri pelantikan dohot pemekaran secara resmi Desa Sigotom Timur. Hami selaku anak rantau sangat, sangat terharu dan sangat berterima kasih terutama kepada Tuhan. Karena pada hari yang baik ini, hari yang mulia ini, hari yang terang, begitu terang ini, Tuhan memberikan sukacita kepada kita pada siang hari ini. Berkat doa kita semua, maka kita bisa saling bertemu dan saling berkumpul di tempat ini, di Desa Negeri Sigotom ini. Amang Bupati, sekilas profil ni Sigotom umumna dohot Desa Sigotom Timur khususna. Molo tabereng do sepintas bahwa negeri Sigotom on sebenarnya banyak ketinggalan-ketinggalan dari sian angka desa-desa na asing, molo pamerengan nami. Tapi tadinya bahwa manusia-manusia terbitan ni Sigotom on ndang sala sian kabupaten na asing. Boasa hudok songon i, salah satu contoh. Seorang jenderal purnawirawan berbintang dua ada terbitan dari Desa Sigotom ini. Lima orang kolonel purnawirawan ada terbitan dari Sigotom ini. Profesor doktor dua orang ada terbitan dari Sigotom ini. Dokter medis delapan orang ada terbitan dari Sigotom ini. Bahkan di tahun 2004, calon presiden pun ada dari negeri Sigotom ini. Cuma sangat disayangkan, ketika Gubernur Sumatera Utara mencanangkan Martabe Marsipature Huta Nabi, ternyata Sigotom inilah yang tertinggal. Jadi kita memang sangat menangis. Jadi Amang Bupati, dung amanta Amang maniop kepemimpinan i di Tapanuli Utara on, hami selaku pemerhati anak rantau, huikuti hami do sude perkembangan ni program dohot pelaksanaan ni program, baik program pemerintah pusat maupun daerah, diulahon hamu do dohot denggan. Kami sangat ikuti setiap saat. Jadi mansai las do roha nami. Tepuk tangan kita tu Amanta Bupati. On dope salah satu pemekaran yang paling puncak di Kabupaten Tapanuli Utara. Di salpu-salpu di kepemimpinan ni Bupati angka naung salpu, Amang, naung adong hian tolu kepala desa dibaen gabe sada. Ini adalah suatu kemunduran. Kenapa ada pemekaran? Adalah itu program pemerintah untuk percepatan dan pemerataan pembangunan daerah. Itu sebetulnya. Jadi, mansai mandok mauliate do hami tu Amanta Debata, sai ganjang ma umur ni Amanta Bupati, sai horas ma Amanta Bupati mangulahon pargomgom di Tapanuli Utara on, khususna hami sebagai pemerhati anak rantau sangat mendukung semua program Pak Bupati. Ketika adong telepon tu hami pangaranto, Amang, maaf Amang, campur-campur saotik. Alana holan 13 taon do umurhu di bona ni pasogit on. Jadi di pangarantoan nunga 45 taon au. Alai mansai malungun do hulala mamereng bona ni pasogit on. Apalagi di kepemimpinan ni Pak Bupati, sangat betul-betul saya sangat bersyukur. Jadi selaku pemerhati, holan hubege jala adong undangan tu hami pangaranto bahwa pelantikan tanggal 26 Juli 2011, hubaen hami do amang atas dasar musyawarah program proposal untuk peningkatan pembangunan desa. Kebetulan muse hami pensiunan sian pemerintahan, birokrasi. Au sandiri selama 30 tahun bekerja, alai nunga pensiun be na nuaeng. Sangat, sangat antusias dohot sangat mendukung peningkatan perekonomian pembangunan desa untuk meningkatkan perekonomian maupun kesejahteraan di pedesaan. Amanta Bupati, tangkas do diboto i, berdasarkan Peraturan Menteri Dalam Negeri Nomor 25 Tahun 2011 mengenai pedoman alokasi dana penyesuaian infrastruktur daerah, DPID. Jala diwajibkan do on, semua kepala daerah diwajibkan untuk melaksanakan ini. Jadi kebetulan bulan Juli dimekarkan daerah Sigotom Timur, ndang holan on. Sude do dipingkiri damang. Jala hami pe selaku pemerhati perantau, memang itu yang kami harapkan. Hudukung hami do amang. Na hupangido hami asa maju daerahta on, terutama molo hubereng do nangkiningan tolu ari dope au dison amang, alai maridi. Sampe na sogot rupani mangalului nambur do au, asa adong paridion, ternyata ndang adong. Itu bukan salah bupati, i do tong. Adong do program sian pusat, walaupun ada keterlambatan, alai nga sada peningkatan on. Jadi ala masuk do di program on, ternyata nunga holan laho pelaksanaanna ma, tidak apa-apa amang bupati. Denggan taulahon, dukung hamu daerahta on khususna Sigotom Timur, sude desa na adong di Kabupaten Tapanuli Utara, padenggan hamuna, asa ai taon-taon na salpu pe nunga tarbarita goarmuna ro di dia. Jala songon di hami pangaranto, beberapa bupati di kabupaten seluruh Sumatera Utara, holan sada do na hubege hami na olo gabe parhobas. I ma amanta Toluto, martepuk tangan kita. Ndang adong i. Di Jawa pe ndang adong i. Molo didokkon penguasa, penguasa ma holan na hundul di meja. I do, alai ala na parhobas do amang bupati di Tapanuli Utara on, mansai sangap tabereng. Hamuna pe antong angka natuatua nami, sangat-sangat do dibaen amang nami bupati on. Jadi i do amang bupati, mauliate ma dohot inang soripada. Sai Tuhanta ma na mangalean ganjang ni umur di hamuna. Ate amang. Jadi horas ma di hita ate amang ate. Boi do hita marsogot haduan pajumpang mangkatai muse, terutama kelanjutan ni program ni angka pembangunan pedesaan di daerahta on. Na paduahon muse di ho amang natuatua kepala desa. Jadi nangkiningan mangkahitir do badanku holan begitu dilantik ho. Alana tanggung jawab itu begitu berat, sangat berat. Ada beberapa peristiwa yang terjadi di seantero NKRI on, salah satu di antaranya adalah pemilihan umum, i ma na didokkonna pemilihan pemerintahan, pemilihan gubernur, pemilihan bupati dan wali kota, pemilihan kepala desa. Bayangkan, bajumuna pe dohot baju ni gubernur sarupa do. Jadi na hudok ho disi, tetapi tanggung jawab, hati-hati ho. Jadi burju ma ho, ai na burju do on calon kepala desa nami on amang. Alai molo macam-macam on, ndang pola loja amang manangkup on, hami do parjolo manangkup pangaranto, ate. I do amang. Jadi burju ma ho, martangiang ho, pelajari buku masalah peraturan perundang-undangan tentang pokok-pokok pemerintahan, ate natuatua. Di hamuna amang nami, santabi amang das, sekaligus nama on, alana manogot pagi-pagi, berangkat nama. Di hamuna natuatua nami, mansai ganjang hata ni amanta bupati nangkiningan, mansai dalam pengertian ni on. I do. Ternyata ndang on dope huboto. Najolo hubege holan Sigotom na uli do. Sonari nga dohot Tano Kanaan. Jadi ndang holan hamu be hape marangan-angan, nga dohot tano i marangan-angan. Jadi, aduh, luar biasa inna rohangku. Marangan-angan tano, marangan-angan angka orang tua. Alai toho do i amang, amang bupati. Molo ama-ama dison di ginjang ni umurhu holan sigurudok nama. Dohot sigodang roha. Jadi i do manna so saut. Jadi, ai molo tabereng do hamparan ini lahan kosong. Aduh, hape adong do kepala dinasta, kepala dinas pertanian laho membimbing kita di bidang agribisnis. Kenapa kita tidak lakukan? Nga sae be tuak i, adong dua halak nangkiningan. Bila perlu molo sai martua dope si dua halak on, tapapulik sian huta on. I do to, tapapulik. I do. Jadi, na hudok disi songon na didokkon ni amanta bupati. Unang adong marbulak-bulak, tapasada ma rohanta. Kita dukung bupati. Ai anggo pangidoanta adong bupati seumur hidup, ingkon pertahanonta do amanta torus. Asa boi. Molo annon dope amanta bupati, na sai ro tu pedesaan, sebelum ini tidak ada. Tongtong do huhuthon hami. I do. Jadi, so tung muruk hamu amang, ate, nang pe hudokkon songon i, godang do hamu natuatuangku. Alai, ala ni ias ni rohangku. Kami sangat antusias, sangat betul-betul terharu, jala bersemangat laho mendukung pembangunan ni desa on. Kebetulan muse aksesta adong do tu DPR RI, Komisi 11. Aksesta muse adong do muse tu Depdagri, aksesta muse adong do tong tu Menteri Keuangan. Jadi, rap mendukung ma hita di kepemimpinan ni, di pargomgom ni amanta bupati. Jadi, asa songon hata ni umpasa ma dohononku, amang. Eme sitambatua ma inna tutu parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do na martua, apala luhut ma hita diparorot. Sahat-sahat ni solu, sahat tu tiur na bulan. Sahat tu tiur ni bulan. Nunga ditataphon, nunga diresmihon nangkiningan Desa Sigotok Timur resmi secara pemekaran. Ba sai saut ma pasu-pasu di Tuhan. Horas ma di hita saluhutna, boti ma.